Tá méid do bheith ag dul chuig an MOTHERTONGUES Festival. Agus cad é an MOTHERTONGUES Festival? Tá an MOTHERTONGUES Festival ina a ceilora do chuig caint do teanga féin. Jubilee! Éidir leis na páistí go léir sí sa ceartan seo. Bhé daoine ag láirt an teanga ó do tír féin. Bhé ceola ag tarlú chuí trí scaoilge. An bhfuil an bithe tá siad an seo. Tá siad an seo chun. An rud go bhfuil mé ag sú leis an méidir smó ná na puipéidí mar bhé tú ag imirt le na puipéidí agus ag déanamh písa bíú conú ag imirt dó. Name for?